Ntagete ng'ire ribaga eria bene, ntakere abanto baito bonsi pi, Gusii na ense engima, Merry Christmas and Happy New Year. Bene nachire nyagitari iga iga, abarwaire aba onde taiyo okonyara koba kobarora ekero gie Christmas eke. Abanto ki bakorina nabarobwo amandasi, na inche naretire nonya na omogati, amatunda. na ndagera nke banya koria for echristmas. So far narorire abanya baria bande bonsi bakonyora abana abange twabaire igo nkoena naende enyagitari engima nebwate abarwaire karibu mia sita nabwo ntagete ndore naende ntagete koboria onde bwensi naye kobwate nonya na esuguku nke, genda rora omonto orwarete. Nonya mbaria bare echela, bonsi bararwe, na barabwo bagoke ekero gi'esuguku. Eke gioka nakio toranyare gokora chingaki echi, naende tosaberanie nonya mbaria barwarete mono, banyare kobwena. Aa ntagete goteba ng'a nsabe abanto bonsi pi, abairi baito, abasani, mwachire korwa isiko korwa Nairobi, Mombasa, Eldoret, Kisumu, Narok, ande onsi Kenya engima, mwachire gokwania abaibori nka abamino, Timogotumia chigari chiaino, manya ng'a gusii chipikipiki tobwate ne chinyinge mono. Gaki gendi chigari ng'ora, na baria moranyore mwanyure, tiga kogendia egari kore omorebe. Chingaki echi chi'esuguku, obogima nobuya, gwachire gosherekea naintwe ntotagete abanto baito baike omwaka omoyia naende togende nobogima. Totebe ng'a so far so good, enyagitari nindoche ng'a mbuya ere, there is order, naboigo nko make sure ng'a twaeire service engiya gochia ase abanto baito. Thank you so much. Mbuya mono. Ase ase erieta ngoroku Clare Kerubo, niko Kisii Referral Hospital nilileta mtoto. We want to thank our governor kwa kazi ambayo amefanya, pia sisi ametukumbuka, ametuletea maziwa ya watoto, ametuletea matunda, ametupea kitambaa at least tunaweza funika mtoto asipatwe na baridi. So our governor we want to thank you very much, may God bless you. Ase amarieta nkorokwa Irene Binsari, Tokoiraneria Simbarati ng'a mbuya mono ase eng'encho y'ogotoretera ebiegwa iga iga ase enyagitari yaito ya Kisii Teaching and Referral Hospital, ase eng'encho y'okoinyora ng'a naende abarwaire mbaro korende batakeire konyora eki bakoria, tokomoiraneria ng'a mbuya mono ase eng'encho otoreteire amabere, otoreteire omogati na amatunda, boigo na ereso, tobisia abana mbabase konyora obokendu. Naende togotebia nabaria bande, Nyasae anyare koba kagosesenia babwate, banyare koba bakoa abamwabo baria batabwati buna bono ebirema, na baria bande bonsi bachandegete buna chintakana, na baria bonsi babwate emechando ao ao. Buna ekero barakore igo, Nyasae nabasesenie.